Izinkan kami hadiahkan kepada orang-orang tua kita yang telah berpulang ke rahmatullah, almarhum Bapak Tua Haji Abdul Majid bin Haji Naim, almarhum Bapak Tua Haji Muhammad Naim bin Haji Naim, almarhum Bapak Tua Haji Abdul Murni bin Haji Naim, almarhum Jingga Kiai Haji Abdul Hadi bin Naim, almarhum Bapak Haji Jakar bin Haji Naim, almarhum Bapak Abdul Karim bin Haji Abdul Majid, almarhum Bapak Haji Jakar bin Haji Abdul Majid, almarhum Jingga Kiai Muhyiddin bin Naim, almarhum Jingga Kiai Muhammad Fatih bin Naim. والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. نستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب المؤمنين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. أستغفر الله العظيم لي ولوالدي ولأصحاب المؤمنين ولجميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات بحضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وآل سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. صل على سيدنا محمد. صل على سيدنا محمد. اللهم صل عليه وسلم. اللهم صل على Roti dalam petapa. Kayu golongan, kayu jenane, pagar kawat, tiangnya besi. Abang rombongan dari mana bapak lewat kampung si kudu permisi. Bang, sebelumnya saya mohon maaf bang kalau kedatangan saya sama rombongan Batua Maju kurang berkenan di hati saudara-saudara semuanya. Sebelumnya saya mau ucapin bang, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, filosofi orang Betawi, orang tua umpama keramat, kalau ngomong jangan sampai nyakitin hati. Ayo datang kembali dengan segala hormat, mohon abang terima dengan sepenuh hati. Oh, jadi abang kemarin cuma minta diterima dengan sepenuh hati? Enggak begitu bang, ada tujuannya bang. Gimana nih? Bang, bicara diterima bang, bicara gampang bang. Kalau abang makan buah kenari, jangan abang klon sama biji-bijinya. Abang berserta rombongan udah benar niat datang kemari, tapi ayah sama orang kampung sini pengen tahu apa maksud sama tujuannya. Oh, jadi abang belum tahu maksud dan tujuan ayah datang kemari mau ngapain? Belum. Sebelumnya saya mau nanya bang, abang orang sini apa orang kontrakan yang nanya mulu? Ini orang Betawi sini semua bang, abang orang alami, abang siapa di sini? Saya kurang. Lurah Haji, mantan lurah ini, lurah abang kosong kali ya? Orang tanya orang FPS siapa yang kenal gua? Oh, Jawa. Kemarin gua jalan-jalan ke puncak, 70 orang masuk jurang, gua doang yang selamat. Wah, abang sakti. Gua nggak ngikut. Abang ikut gua. Apa maksud tujuan lu teman? Bang, ada ikan cere di rumah Bilal, enakan masjid di dalam burung kenari. Kalau bukan lantaran acara halal bihalal nih, nggak mungkin rombongan Batuan Masjid ayah anterin datang kemari. Begitu bang tujuannya. Bang, kalau abang bilang masuk masjid tangkap kemari, badan basah habis main kangkung. Abang kemari halal bihalal datang kemari, masuknya sini pun bisa main tangkap, main pukul. Oh, jadi tidak main tangkap sama main pukul lah. Gitu. Wah, ini suruh main tangkap main pukul nih. Bang, masak nasi dalam bakul, pakai garam biar berasa. Jangankan main tangkap sama main pukul, nih orang Cipete sambil merem juga bisa. Gimana bang? Cipete kampungnya Jawa, jangan macam-macam. Jauh mana ya? Baju merah tuh. Mama ya. Woi, baju merah tuh. Bang. Ya, ya. Bang, kelapa buah tusuk belati, ada perahu lurus jalannya. Udah banyak jago yang gue kejar mati, ini dia jurus pukulannya. Cukup. Gitu ya. Udah gua, jago bukan sembarang jago, nih bang. Sejarahnya semenjak dia belajar silat, maling di kampung pada hilang. Dia malingnya. Mana jago yang Bang, beli bakul di pasar Mede, jangan lupa beli jabu. Kalau kata orang Cipete, abang kudu dobrak dulu namanya palang pintu. Oh, jadi tidak ada palang pintunya? Jelas begitu, Bang. Bang, kalau kata Haji Heri, jangankan palang pintu, palang kereta Haji Heri gigitin. Jangankan cuma segitu, sampai mana abang ikutin? Bang, bintang sawan ayam itu 1001. Berapa banyak abang sini punya jago nih? Jago ayam kalau ngadepin satu persatu. Ini lagi nonton bola kali ya? Ini nggak Persija, oh ya, lewat asik. Ini bang, Mana jago lu? Ini. Ya PPS lu turun. Oh, jago juara PPS. Bang, Ray jangan dihitung. Iya. Bantar awi ya, Bang. kalau baterai 50 belum bunyi bang. Iya bang, begitu ya bang. Tuh, lu lihat. Habis ini pulang nyapu ya. Oh. Ini mainan apa bang ini bang? Main apa namanya Tong? Dia diem aja kayaknya. Apa dia ganggu kali ya? Bang ke Ciawi lewat Cabung Bungin ke Jakarta lewat Hoki. Budaya Betawi kudu kita kembangin, kalau bukan kita siapa lagi? Siapa? Ya. Gua lapar. Ini sama gue juga. Gua mau lapar, aku gua lapar kemarin dikopiin, dirokokin, dimakanin, kenapa rokok kagak? Mana lagi bang jagonya? Ya ini jago gua. Wah, ini orang jauh nih. Bang, yang mana jagonya guru-guru? Wah, impor lagi, jagonya impor nih. Yang mana bang? Bang, beli cendil dikasih pisang yang makan bakwan rasanya manis. Abang jago kecil gini pasang, gue sentil juga nangis. Maju bang. Oh, kecil buka supaya kecil, kecil makan buaya. Kecil bukan segala kecil. Ini mata dan lumayan. Eh, itu nanti rasanya Betawi ya? Jadi kita bisa terima agama apa ini agama aja. Iya. Bang, batu akik, batu combung, batu bergambar ikan mujair. Nih gue punya ilmu sedikit, bukan sombong, gue bisa jalan di atas air. Oh jadi sakti? Air mata kaki. Buset, kira sakti bang. Bang, lu tanya orang Cipete mana kasih kenal bapak gua. Buset deh, lu jagoan. Bapak gua tukang roti. Bang, Lu lihat apa Iya. Malu nggak malu ini. Iya. Bang, ukir-ukir kota Semarang, Jakarta metropolitan. Mending lu minggir dari sekarang daripada muka lu gue bikin acak-acakan. Buset bang, sembarang bang. Bang, bang merek banyak Cinanya, Raf. Belum banyak Betawinya. Baju yang celana merah gua kata siapa namanya? Wah, berani itu baju merah. Ya. Oh, lu bisa patung nggak sih? Sini banyak sini. Di bagi di berdua jago, gua jajal takutnya gua. Maksudnya bang? Gua paling benci sama orang jago. Kalau lu nantang kamu boleh buat. Bang, sekarang gini bang, udah panas bang, pok ame-ame, belalang kupu-kupu. Gua teprok rame-rame, dua jago mau diadu. Emang orang Betawi kurang kerjaan ya? Iya, orang lagi kita repot. Iya, dia repot. Kalau sekarang lagi kita repot. Kan dibayar juga gitu. Hup, dah. Allah, tangannya keras banget. Bantah. Bang, biasa nimba sumur. Oh iya. Tangannya badannya gede. Abang pamit, abang pamit. Gimana bang? Nih ada tuh, nih. Nih gimana? Ayo. Gua bang jatuh bang. Ya bang. Sedih. Bang, gimana bang? Abang udah keras nih. Panas gua bang jatuh bang. Abang nggak jadi halal bihalal ya? Oh, udah. Bang, kerupuk kampung Sunni Ebersmeri dalam gua. Apa gua takut jadi berani lantaran jawaban calon bini gua. Mana bang? Mana bang jalan gini? Ya, namanya kalah-kalah. Gimana nih bang, udah panas? Gas aja bang. Gas aja. Bang, gua pinjemin golok nih. Oh. Ini jadi ketawa mulu ibu-ibu ya? Panas banget. Ada paku apa pasir ya? Nih, ayo dah. Ayo. Bang, lawan pakai golok aja ya. Bang, kebalik. Bang Amar, pesan-pesan terakhir Bang Amar. Mari Kak. Ya, ada ruko di belakang rumah jangan jual ya. Emang apa? Punya Cina. Gua tadinya kagak berani. Makan banyak banyak. Kelompok, ada duitnya kagak? Ini bang duitnya, tenang, saya sumbangin pak. Saya sumbangin duitnya ke perut anak saya. Anak bini saya. Gimana bang? Baik bang, udah kalau begitu bang, kita sekarang begini bang, silaturahmi bukan cuma lebaran. Kalau perlu tiap hari dengan penuh kesadaran. Ini hari kalau menang bukan jadi ukuran. Yang penting kita jalin tali persaudaraan. Silakan bang. Roti dalam ketapang. Nama lu, nama siapa? Apa? Haida. Bapaknya? Rudi. Bapaknya lagi? Haji Matali. Haji Matali. Oh, Haji Bapak Haji Matali. Jadi mau doa? Makan. Doa makan. Coba kita mulai. Allahumma bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Bismillahirrahman. Allahumma barik. Alhamdulillah. Oh, nomor berapa dah? Oh, nomor 9. Oh, udah lihat tuh. Udah lihat dia nih. Udah incer tuh. Oh, nomor 9. Ya, Redo ya. Salim. Salim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah acara tadi dapat berjalan dengan lancar sesuai dengan apa yang kita harapkan. Di lain waktu mudah-mudahan acara ini lebih meriah lagi, lebih berbobot dan berkualitas. Terima kasih atas kerja keras dan profesionalisme dari para panitianya. Insya Allah, Allah memberikan pahala yang berlipat. Semoga kita diberikan kesehatan dan selalu di dalam kebersamaan. Amin ya robbal alamin. Saya Parti dari Bani Marmah binti Haji Abdul Majid mengucapkan banyak-banyak terima kasih suksesnya acara ini dari kerja keras semua panitia dan seluruh keluarga besar Abdul Majid. Semoga di kemudian harinya bisa terlaksana apa yang kita cita-citakan, setiap pertemuannya ini bisa berlanjut. Alhamdulillah. Saya Ahmad Jamaluddin bin Haji Rahmani binti Haji Amsani binti Haji Aminah bin Haji Abdul Majid mengucapkan banyak-banyak terima kasih kepada saudara-saudara semua yang turut serta hadir mendukung pada acara halal bihalal pada hari ini. Alhamdulillah acara sukses, lekah semua dan pada gembira semua. Mudah-mudahan tidak sampai di sini, insya Allah seterusnya kita akan melanjutkan dengan pertemuan-pertemuan yang lebih bermanfaat lagi. Alhamdulillah. Pada hari ini kita acara halal bihalal berjalan dengan sukses dari awal hingga akhir dan penuh keberkahan. Mudah-mudahan berlanjut ke tahun berikutnya, dan berikutnya lagi. Saya perwakilan dari Ibunda Hajah Aminah binti Haji Abdul Majid, Hajah Maswan. Saya Bang Amir, anak dari Abdul Jabar, cucu dari Haji Abdul Majid, mengucapkan ribuan terima kasih atas terlaksananya halal bihalal ini di Masjid An-Nur di Cipete Utara. Semoga acara ini dapat berjalan dan berlanjut setiap tahunnya. Semua sukses, alhamdulillah hari ini. Saya Haji Eli dari keluarga besar Abdul Majid Haji Abdul Karim. Tidak ada kata yang lebih pantas kita ucapkan hari ini selain rasa syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala bahwa acara kita berjalan dengan sukses, dengan lancar, tidak kurang suatu apapun. Mudah-mudahan dengan acara silaturahim halal bihalal kita ini akan menambah tali persaudaraan kita, tali silaturahim kita, sehingga kita semua nanti akan menjadi lebih kenal, lebih erat lagi, lebih terjalin lagi silaturahmi kita. Kami keluarga besar Mawar Abdul Jabar bin Abdul Jabar bin Haji Abdul Majid bin Haji Muhammad Nain bin Ribut. Kesan kami sangat sangat baik, luar biasa. Nah, semoga bisa dilanjutkan ke tahun-tahun selanjutnya. Amin. Dan dengan adanya acara ini membuat tali silaturahmi semakin erat. Amin. Ukhuwah Islamnya pun semakin mantap. Amin. Amin. Saya Nazwa Putri, saya dari cucunya Bapak Haji Syabudin, dari keluarga besar Bapak Abdul Jabar. Untuk acara halal bihalal di keluarga besar ini cukup menyenangkan dan semoga untuk acara halal bihalal selanjutnya agar lebih meriah lagi, terus juga semoga bisa lebih mengundang artis-artis pencak silat yang lebih kelas atas lagi, yang lebih seru lagi, terus juga semoga palang pintunya lebih kedepannya lebih rame lagi, entah itu cara dia main silatnya atau jurus-jurusnya dan cara dia bagaimana nih buat mengajak anak-anak yang masih kecil atau yang ingin belajar silat di budaya kita, semoga mereka tertarik dengan budaya kita. Semoga silaturahmi halal bihalal seperti ini diadakan setiap tahun dan dengan adanya halal bihalal seperti ini, silaturahmi keluarga besar kita semua terjaga, dimulai dari encingnya, babe semuanya, dan cucu, cicit, dan semuanya semoga bisa berkumpul kembali di tahun selanjutnya. Saya Rizky Hairullah dari keturunan Baba Jabar dan saya Marwadi dari keturunan Nyatua Roti bin Leung dan juga keturunan dari Bapak Dua Abdul Majid bin Haji Nain bin Tribut bin Pengki, mengucapkan terima kasih sebesar-besarnya kepada seluruh keluarga besar daripada almarhum Bapak Tua Majid yang sekiranya telah mengadakan acara halal bihalal yang menurut saya ini sangat berkesan sekali karena baru kali ini terselenggara niat dari keluarga besar dan alhamdulillah berjalan dengan sukses. Amin. Amin. Dan untuk harapan kedepannya, semoga ini menjadi tombak untuk maju ke depan dan lebih maju lagi dan lebih sukses lagi acara ini. Amin. Perkenalkan, saya dari keluarga Haji Mawar. Apa? Acara hari ini gimana? Alhamdulillah lancar, baik juga, bagus. Sukses acaranya, rame acaranya. Iya. Makanannya juga banyak. Ya, makanannya banyak. Terus ada atraksi silat tadi ya. Bagus. Keren. Keren, keren, cakep. Harapan kedepannya gimana? Harapan kedepannya semoga makin sukses. Semua ya semakin makin maju dari yang sekarang ini. Amin. Saya Ibu Masliah, anak dari Bapak Abdul Jabar. Semoga acara ini lanjut sampai anak keturunan dan cicit. Saya Haji Ashari Asmat bin Haji Asmawi Asmat Nyajiri Ong atau biasa orang sih manggil saya Haji Heri, mengucapkan terima kasih buat semuanya, baba tua, nyatua, encang, encing, abang, empok yang udah hadir pada acara halal bihalal keluarga besar Haji Abdul Majid bin Haji Nain pada tahun ini. Semoga di tahun-tahun mendatang acaranya lebih meriah. Lebih ramai, lebih banyak lagi yang datang dalam rangka mempererat tali silaturahmi ke depannya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, acara halal bihalal keluarga besar Haji Abdul Majid dapat terlaksana dengan baik dan sukses. Mudah-mudahan untuk selanjutnya bisa dijalankan seperti hal yang seperti ini. Demikian, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lurah Majid. Lurah Majid. Gue liatin pada datang semua, cakep dah lu semua.